Hey, nasi isigaxa sendaba bethunani esisivayo kuthando nesithembu uncut. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke kule episode yokuqala bethunani kule 6-part series sesaboniswa ke ngoMayeni noTata Musamseleku nee-challenges zabo, kwaboniswa ke ne-footage yabo esingazange sayibona ke kuthando nesithembu ku-season 8. Kwathethwa ke ngezinto ezenzeka from ngokuba begqibile ushuta u-season 8 uzokutsho inoba ngoku. Now eyona nto ke ibe interesting kuyo yonke la episode ibiyinto edibene noVuyokazi noMpumelelo kunye nomhlophekazi umkakwakhe eMzumbe. Now uTata Musamseleku dropped a bomb. Niyakhumbula ngoku bathathile bamabe bayobukela uthando nesithembu bebonke bengamakhosikazi. So ke baye baphela beba ne-conversation ethetha ngoVuyokazi noMayeni bekhona ke nabanye etafuleni apho uTata Musamseleku ke eye waveza uba esiphofu wathi kuMayeni, wena kunye noMpumelelo beningamfuni uVuyokazi, yandim umntu omlwelayo. Wathi uMayeni sukuthi besingamfuni uVuyokazi, mna uVuyokazi bendingamazi. So it's not that bendingamfuni, and then yayinguwe noMpumelelo ke ngoku abamzisayo okanye abamazisayo kum. Then uTata Musamseleku uthi nam kaloku kodwa kusalayo bendingamazi, kodwa I defended her and ndathi makaziswe ngaphambili. Waphinda kwakhona uTata Musamseleku waveza enye into ngokuya wayekudina noMayeni ukuze athi zininzi into ezininzi ezibuhlungu amenze zona, kufuneka mhlawumbi uTata Musamseleku aye kowabo and afike amgeze uMayeni. Wathi ke uTata Musamseleku yena wafonelwa ngumama kaVuyokazi, umama kaVuyokazi ekhala ebuhlungu esithi ubuhlungu ngento eyenziwa nguMayeni noMpumelelo kuVuyokazi. Uba yintoni ke leyo andiyazi ke, noba mhlawumbi nguMpumelelo mhlawumbi engamhoyi uVuyokazi because umntu kaVuyokazi besehlala noMayeni. And then uMayeni ke waziphendulela esithi uma kaVuyokazi wayerongo apho ngokuba athethe nawe wena Mthombeni angathethi nam, ekubeni koba umntana ehlala nam, naxa umntana egula iba ndim ohambayo ayolala esibhedlele, uyabo. So ke uMayeni uyayiphika into uba ngaba yena bengamfuni uVuyokazi, uthi uVuyokazi wayengamazi, waziswa kuye nguTata Musamseleku noMpumelelo. Yena ke uMthombeni andiyazi buyithatha kuba uMayeni noMpumelelo bengamfuni uVuyokazi, yanguye omdifendayo. And then ke ngoku bathethile nangento edibene nomhlophekazi bethunani. uMayeni ke wachaza uba umhlophekazi wamka kabuhlungu kanjani phaa eMzumbe. Ndiza kwenza ke ividiyo eyodwa ngaleyo into, but kukhangeleka ingathi ke kulo 6-part series inoba kuzawuvezwa amakhosikazi onke, kuthethwe ke ngezinto zabo, uyabo. Then mhlawumbi let's say next week kodwa nguMangwabi okanye ube nguMakhumalo, then siboniswe ke ngoku noba unseen footage nee-challenges ke anazo noTata Musamseleku, whatever ke yenzekayo kubo. So ke kule first episode nje babenditshilo nguMayeni ke ebekuthethwa ngayo, and then ke ngoku into ejuicy yile idibene nomba kaVuyokazi. Abantwana zange bahambe, umntana azange ahambe kakuhle phofu ke ubheka eKapa. Sawudibana ke ngaleyo kwividiyo elandelayo. Mamgobhozi uthi enkosi kakhulu ngothi nibukele le video. Don't forget to like, share, subscribe and comment. Bye.